Nap mai haba yo Akashvani Kohima. Hibak 8 kubu minute nga ngui ba mejami. Shanap pa chenai phom kapchan shang chong bang nyi ba. Sha chang the o shungoi humai i kahan. Shongai shung nyi sha muk the. Nagaland ai tobacco yu ba the ka license shu an pang de ke. Deputy Chief Minister T R Zeliang humai pu hi ba the no ba pu yam gang lam the chungai tu han e de ke. Hada Union Women and Child Development Ministry kubu official humai Nagaland ai hasi ya ai chung ba kum dai ba mong shang e de ke. Lek ba sha chang the. Nagaland ai tobacco no tai ba hada cancer tin gam ba long i a tai ba nang ka haba ka pang han mat ka tobacco yu ba the ka license shu an pang de ke. Haba sha kung phang ka Urban Local Bodies, ULB humai tobacco na gai cha nicotine yu ba dukan the ka yu han mong ba lai shu kan hada haba lai nyu ba the i mun yu ok han e ba nyi ke. Haba tik ba lai makhung a cho shi no tai ba pang han mat ka tik ba nyi ke. License ya han ya ha han mong shu ba the ULB ka apply ga ya an hada haba mong ba lai linyang nyi mong a ka ya phan e de ke. Na do i haba license a gang pung huk shing gai shi nyi ke halang mo pung lum phai ka shau nyok ai ling ok han. Hada haba yu han mong ba lai ya lai e sham feet 5 mong a ka nyu ba dukan. Hada lam hau lai nyu ba na gai cha the la the ap ba dukan hada ka ni shu an e ba nyi ke. Deputy Chief Minister T R Zeliang humai chenai pu hi ba the tu phong ba pu yam gang lam hada tikhi leng the chungai tu han shung nyi chung e de ke. Peren chingai hat cham nyi heka mo 244 hada community sham ge ba ta gai ap ba kapchan ka e ba lai ba ba e shang ba tan ka bu phai na the i pu yam gang lam the ne pe de khan mat ka ha the chungai tu han na nyai shai e ba me cham i Zeliang chat ka pu yam gang lam hada pu ka shu o hi ai hada phok tai tung tai ba ha the gang lam the long i nya bai shai e de ke. Ba bai e ba lai Christian gang lam pai bai nang lak the i muhiman long i tang de ke halang mo ha me cham i pu yam gang lam hada nyu hi chong gang lam the o ma tek ba i nyi ke shai e de ke. National Highway 140 e Ton area lai lam dik ba ka na tha na ngoi nyu ba chung e ba lai Deputy Chief Minister i Delhi lai NHIDCL hada Union Roads Minister Nitin Gadkari ma sha thai long i u phai ka lop kro 6 te kai kilometer 2.8 lu shi lam leng han mong ba tan hi de ke. Na do i Zeliang i gang pung nyi mong a ka DC Complex hada Ton shan dai ba lam leng ka han hada North East Special Infrastructure Development Scheme phang ka Peren District ka bu shing the lai shoi lam mai ba leng ka han mong lam ba nyu ba e de ke. Women and Child Development Ministry phang ka bu Deputy Director of Central Adoption Resource Authority, CARA, Richa Ojha humai Nagaland ai hasi ya ai chung ba kum dai ba mong shang e de ke. Haba ya panyui mani Kohima lai Adoption Regulations 2042 ka shan ba orientation kapchan ke e ba nyi ke. Richa e ba lai khai gai ba the i hasi the lam cha nyi ka bu ya ai tau ti khan shong ba ba ka nyu hi ba shuli na bong ba na gai cha khok la dai nyu ba ka bu ha ba the nyi ba bu ka nyu hi ba na gai cha chum ka hang ko wi ya ai gai ba shinyak the i gang pung tok ka ni thumi hasi ka chung ba shamai nyu ba ha the ka bu hasi the ya ai chung han nang ka tau tik ba e de ke. Na do i Richa i gong ko shi nyu ba shamong the i cham shing gai shi hasi the chung han shing CARS Foster Care Module pang de ke hada foster care ami hasi the ya ai chung han she ka nyu ba gan ba shu ba ka shung nyu han ya ba chung o e de ke. Social Welfare Director and CEO hada Member, Secretary of State Adoption Resource Agency Toshali Zhimomi kapchan ka shung nyi sha e ba lai Nagaland ai sham am the i ya ai hasi the chung ba gang lam nyi bai she chau ma cham nong nyu i hang ko gi ya ai nong na thang ba hasi the chung han kapchan de ngai te kai tai han shang te ngai na chang na sha hada na tha na ngoi gam ba mong shang han de ke. Haba sha chang the News on Air app hada YouTube channel AIR News Kohima ko pang o khan. Rashtriya Vayoshri Yojana, RVY scheme ka hawai nyu ba pihe shinyak the i mani long le ngai lau phoi tang han chu ba taulam laulau tang ba nyu dege. Haba scheme ai makhong a, pehe sinyak the, makai yang nyu mai si tu han, hada, sham am ka mong nyang si na tu han, haba makhong ka pang ba nyi ke. Haba kapchan ka, Union Minister of Social Justice and Empowerment, Dr. Virendra Kumar, yan shu ba gai si um dege, hada na toi, Deputy Commissioner Longleng, Tharam Raji, kapchan ka sha e belai, shokali homai, pehe the shing, scheme long i pang ba hada, haba lai nang lai jung i ba nyu dege. An ba shat ba bu, Lok Sabha General Election, 2024 pung ka ya han, nyu ba mat ka, DC Conference Hall Kohima lai, Assistant Returning Officers, Sector Officers, hada Sector Commanders, the ma EVM no han, nyu tai gan tai ba sha thai thai ba nyu dege. Deputy Commissioner hada District Election Officer Kohima Kumar Ramnikani e belai, haba ngoi ka ba Lok Sabha election shing gai si, chungphung a, long i shung nyu mo bu hi sha i dege. Haba election mai si ok ba tang ai, ya han shing gai si, Sector Officers hada Sector Commanders the, huk i huk tha tai ngoi tai ba ka, takai tai ka han thong ba shu dege. Na toi DC thong ba shu belai, mo bu the ka, lau pha ka han ba han, le kai nying ai hada, nang lak the ma tan tai ba ka, tuk ka han thong ba shu ba ma chami, mo bu the ka EVM no han chong au nyu tai ba nyu dege. Union Minister of State for Rural Development, Faggan Singh Kulaste homai, Mokokchung District ka, Center i shu ba mu phi mu hada ta ba she ba tau tuk ba, Department the i, makai takai tai nya shai, haba hen ba nyu dege. Union Minister ma, State Rural Development Minister hada SIRD Metsubo Jamir hada Deputy Commissioner Suvile Phoche, chungphung hacham ni Mokokchung ngoi dege hada, hani District Head of Office the ma sha thai u ba nyu dege. Sha chang the to shi ka shau shung ni sha muk cham nya koi i ni ba. Nagaland ai tobacco yu ba the ka license shu an pang dege. Deputy Chief Minister TR Zeliang homai, bu hi ba the no ba, bu yam gang lam the chung ai tu han e dege. Hada, Union Women and Child Development Ministry ka bu official homai, Nagaland ai hashi ya ai chung ba kum tai ba, mong shang e dege. Akashvani Kohima ka bu sha chang the pang tai, na toi, pa hai jai, sham i yong nya, chungphung khung i, jing ka shi ba, bu ka shu lok ba, tan han.